Ce que tu vas voir risque de te surprendre. Voici comment les gens mangent en Chine et attends de voir la suite. Certains plats sont connus dans le monde entier, mais d'autres seuls les vrais connaisseurs osent les goûter. En Chine, manger, c'est une expérience. Ce n'est pas juste un repas, c'est un moment de partage, de découverte et parfois même de défi. Mais attention, il y a 7 plats que très peu de gens osent essayer. Tu pourrais essayer ça. Mon ami, j'ai dit que manger la vie, manger la vie, manger la vie, manger la vie.